Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit ki pe dominn laktialite. L'Information and Communication Technologies Authority pe inform piblik swit a bann resan devlopman ek an konsiltasion avek bann lotorite, sispansion tanporer lakse a bann platform media finn leve. Premie Minis inn koz lor bann devlopman ki finn arive dan kes band sonor ki finn pibliye lor rezo sosio. ICTA, de so kote, inn lev bann restriksion lor bann rezo sosio azordi. Lanket polisier pe kontigne. An sa samdi 2 novam la, bann sispe dan kes band sonor lor rezo sosio finn konparet devan Bail and Remand Court. Zot pe reponn a bann sarz provizwar de Prevention of Terrorism Act and Cybercrime Act. Azordi, sa fer 190 an depi ki bann travayer angaze ti vinn Moris. Premie Minis finn rann enn omaz a bann travayer angaze ki finn foul lesol morisien an 1834. Ek lor plan internasional, Delhi finn sibir enn extrem polision ki finn depas limit sekirite ki rekomande par l'OMS. Madam, misie, bonswar. L'Information and Communication Technologies Authority pe inform piblik swit a bann resan devlopman ek an konsiltasion avek bann lotorite, sispansion tanporer lakse a bann platform media finn leve azordi. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn fer enn deklarasion a lapres azordi. Sef gouvernman inn koz lor bann devlopman ki finn arive dan kes band sonor ki finn pibliye lor rezo sosio. ICTA, de so kote, inn lev bann restriksion lor bann rezo sosio azordi. Lanket polisier lor piblikasion bann band sonor ek bann konsiltasion avek bann platform anlign pe kontigne. Nou ekout Premie Minis. Yer, mo ti fer enn konferans de pres kot mo ti donn bann rezon pou lekel lotorite ti pran ladesizion pou limit akse lor bann platform de social media. E mo ti dir osi ki kan si pou ena sertin bann devlopman, biensir, nou pou pran bann desizion ki bizin, e le pli to ki kapav retabli akse a sa bann platform la, e evidaman, nou pou fer li. Donk, ant yer ek zordi, kouma nou tou finn konstate, finn ena bann gran devlopman. Premierman, finn ena devlopman o nivo de lanket, kot lanket inn bien progrese, e dayer finn ena arestasion de sertin personn. Lanket la, evidaman, li pa ankor termine, dapre mo bann informasion. Ena ankor bann lezot inplikasion, ena bann lezot dimoun ki, seki inn fer mwa par, ki donk inplike. E donk nou les lanket kontigne. E de lot kote, nou finn ena osi bann diskision avek bann platform konserne. Mo bizin dir osi, la osi, ki bann diskision, bann konsiltasion ki finn ena, pe bien avanse. Nou pe gagn bann repons pozitiv de lapar de sa bann platform la. Nou dan enn kontex kot ena enn eleksion, e donk sa bann platform la, biensir, inn konpran ki lasitiasion li diferan. E donk, sa kolaborasion la, biensir, li pe kontigne. Kouma mo dir, mwa, kan mo pran bann langazman yer, mo pa ti kapav donn, biensir, a kan exakteman, parski lakestion ti poze yer, me mo ti dir selman, le pli to posib. E zordi, nou ariv enn sitiasion kot nou trouv sa bann devlopman. Donk, kan mo pran bann langazman, kouma mo dir, zot tou dimoun kone, mo respekte mo bann langazman. Wi. Nou trouve lematin osi, ena bann video ki'nn resorti, ou'nn gagn letan get bann bann sonor la. Wi. Inplik mwa. Inplik ou lavwa, sipoze. Ah, inplik mo lavwa, me dan ki fason, an sibstans, kouma inn inplik mwa? Bann pe rod fer bann alekasion tre, tre grav konpare. Mo'nn ekoute seki inn dir. Mo pa trouv okenn alegasion grav. Okontrer, dan lafer Kistnen sa, ou pe dir. Okontrer, seki mo pe dir, mo pe dir ki bizin al get bann dimoun ki potansielman kapav ena temwagnaz ki pou valab, E mo'nn dir, bizin fer lalimier lor sa. Mo'nn touzour dir ki bizin fer lalimier, mo le kone ki bann dimoun ki kapav vinn inplike ladan. Alor, sa se enn zafer, lor le konteni. Me mo revinn lor lefe ki se enn atak san presedan. Se bann, kouma mo dir, se bann teroris. Bann teroris ki pe fer enn zafer koumsa, e de tout manigans avek lopozision. Be, zot asim zot responsabilite. E zot trouve ki manier, fransman, bann zafer koumsa, ki inn sok, mo kapav dir, ki inn sok bann pei, bann lezot pei osi, hein. Mwa, mo kone. E inn sok sa bann platform la osi. Ki manier pe rod fer bann intersepsion o nivo de biro Premie Minis. E ena bann fabrikasion osi. Mo pa pou rerant dan bann detay. Yer mo'nn koze, mo'nn dir, parski ena bann zafer ki pe fabrike osi, ena bann zafer kot pe fer cropping. Donk, se, fransman, ou kone, se bann konplo, se bann magouy, kan bann dimoun dezespere ki pe fer sa. Wi. Alor, nou trouve ki Sherry Singh inn arete avek so bann swadizan konplis, me bann video moustas ankor pe sorti, ou kanmem le minis de Linterier sortan. Donk, kot sa fay la ete alor? Be fay la, kan ena bann dimoun pe konplote, kan ena bann dimoun pe fer bann zafer ilegal, be bizin al fer lanket pou gete, efektivman, ki premierman bann dimoun ki deryer sa, e ki manier zot pe fer sa. Mwa, mo pa kapav reponn tan ki pena enn konklizion de lanket. Alor, kan ou pe parl de terorism, lopozision pe dir ki ou pe fayir antan ke minis de Linterier sortan, ou finn fayir. Ki ou reponn a sa? Savedir, pe intersepte mo konversasion, selman mwa mem ki fayir. Se lemond alanver pou zot. Kan ti'nn intersepte bann konversasion di prezidan Macron, kan ti'nn intersepte bann konversasion de Angela Merkel, be laba bannla ti dir zot inn fayir. Bon, ena bann dimoun ki pe komet bann krim, pe komet ofans kont mwa, kont mo gouvernman, mwa ki fayir. Anfin, koumadir enn dimoun inn al kokin, ou pe dir, be lotorite inn fayir. Me mo les sa a zot zizman. D'un point de vue politique, Premier ministre, eski sa ou panse li pou ena enn linpak negatif ant ou kolaborasion ek ou bann partner e petet ou bann alie o gouvernman? Eski ou finn koz avek bannla lor sa sitiasion, ou finn evok lasitiasion? Biensir, ant bann partner de lalians, nou finn koz sa, mo kapav dir zot, nou pena absoliman okenn problem o nivo de nou bann partner de lalians, parski, zisteman, nou tou kone ki ena bann magouyer, ena bann dimoun ki'nn fer bann zafer inakseptab, totalman ilegal, e pe konplote. E zisteman, PM, ena demin, ena enn gran meeting nasional de Lalians Lepep. Ena, mo trouve lor bann rezo sosio, ena bann dimoun pe dir, be, si pe ale, pa bon. Ki ou reazir a sa? Sakenn fer so kanpagn. Sakenn donn bann rezon pou kifer bizin vinn dan enn meeting. Nou, nou bann dimoun ki respekte lalwa. Nou, nou pa bann bandi, nou pa bann kriminel, nou pa asosie nou avek lamafia. E demin, mo pou koze, mo pou donn bann prev, ankor enn fwa, ki manier nou ena enn lopozision ki zis, zot zis tou. Zot zis tou. Se enn group de bandi, se enn group ki pa'nn respekte lalwa, se enn group de mafiozi, ena bann voler parmi, inn bien kokin, inn bwar disan sa pei la. Alor, demin dan meeting, mo va koze, mo va montre, e mwa, mo pa koz zeneralite, mo koz prev a lapwi. Seye, ou touzour konfian enn viktwar le 11 novanm? Sertennman, parski lamazorite de lapopilasion pe trouv seki pe arive dan nou pei. Lamazorite de lapopilasion, ou kone, ena enn mazorite de lapopilasion, zot silansiez. Mo'nn touzour dir sa. Nou ena bann dimoun ki, biensir, mobilize, al dan bann meeting, kongre, reynion. Me lamazorite pa mobilize. Lamazorite pe swiv, zot servi zot lintelizans. Zot konn fer ladiferans. Nou fek fer Divali la. Zot konn fer ladiferans ant lebien e lemal. E mo konvinki, mwa, kouma dayer nou ti fer an 2019, mo konvinki ki lamazorite pou fer le bon swa. Pou komemor 190 an arive bann travayer angaze dan Moris, ti ena enn seremoni depo de zerb dan Aapravasi Ghat. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek bann lezot personalite ti prezan pou rann enn omaz a bann travayer angaze ki finn foul lesol morisien an 1834. Aapravasi Ghat, se enn o lie istorik ki abite par bann souvenir bann nonbre travayer angaze. Li inskrir o patrimwann mondial l'UNESCO depi 2006. Sak 2 novam, enn vibran omaz rande a bann zom, fam ek bann zanfan ki finn debark dan Moris an 1834. Sa samdi la, finn ena enn seremoni solanel depo de zerb opie bann mars ki sinboliz premie pa bann travayer angaze lor zot nouvo later. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn depoz enn zerb ek finn rekeyir an premie. Swivi di Deputy Prime Minister Steven Obeegadoo, de bann vis Premie Minis Leela Devi Dookun-Luchoomun ek Anwar Husnoo, du ministre des Arts et du Patrimoine culturel Avinash Teeluck, Haut Commissaire l'Inde Nandini Singla, Lord Mayor Mahmood Essop Nudgerollie ek Prezidan Aapravasi Ghat Trust Fund Rishiraj Kanhai. 190 an depi ki bann travayer angaze ti vinn Moris, pou komemor sa evennman la, Aapravasi Ghat Indian Arrival Celebration Committee inn fer enn yaj pou rann omaz a tou seki inn vinn Moris an 1834. Aapravasi Ghat, se landrwa kot 36 premie travayer angaze ti debarke le 2 novam 1834, apre enn long vwayaz abor bato Atlas. Se enn sit istorik ki reprezant bann valer ek kiltir ki bann imigran ti amenn avek zot depi zot pei lorizinn. Anviron 500 000 lezot imigran inn swiv ziska 1920 pou travay dan karo kann, antre ot, ek kontribie dan lavansman pei. Bann selebrasion inn koumanse avek enn sesion lapriyer pou rann zot omaz. Pi sak lane nou fer sa seremoni la, sa yaj la, pou rann omaz nou bann anset. E seki nou le dir ki zot inn travay tre dir, zot inn vers zot larm, zot disan, zot sier, e zot inn travay dir, zot inn dan bann kondision bien, bien difisil. Zot inn fer Moris vinn enn pei bien golden, bien ilimine, e zordi pei inn bien avanse. Ti osi ena enn program kiltirel kot bann zenn inn demontre zot respe pou zot lanset atraver zot partisipasion. Nou ti a kontan ki nou bann zenn osi pran larelev e onor zot bann anset, parski se bann anset ki donn zot tou sa bann konesans la, tou sa gid, e zot finn fer sakrifis. Evennman la inn termine par enn alimaz sinbolik lalanp ek depo zerb par bann seki ti prezan. An sa samdi 2 novam la, bann sispe dan kes bann sonor lor rezo sosio finn konparet devan Bail and Remand Court. Sherry Singh, Kaviraj Ramjoriya, Levi Frivet, Jamir Yadali ek Nadim Varsali finn arete yer. Apre ki zot inn pas enn nwit an detansion, zot finn konparet devan Bail and Remand Court. Zot pe reponn a bann sarz provizwar of Prevention of Terrorism Act and Cybercrime Act. Bann sink sispe inn pas lanwit an selil apre zot arestasion yer sou bann akizasion ki lie a difizion bann bann sonor lor rezo sosio. Sherry Singh, Kaviraj Ramjoriya, Levi Frivet, Jamir Yedali e Nadim Varsali inn pas lanwit an selil polisier ek zot interogatwar inn kontigne zordi ziska lami-zourne. Se ant 11h30 ek midi 30 ki zot inn kit kazern pou al a la Bail and Remand Court. Zot inn konparet a la Bail and Remand Court, akonpagne de zot reprezantan legal. Laswit apre enn poz pib. Les grandes compétitions de football sur le pack New World Sport avec Mighty pour seulement 300 roupies par mois. Vous pouvez vous abonner de chez vous à travers votre télécommande ou sur le www.mighty.mu. Pou ou kapav vote dan eleksion zeneral 10 novam, ou pou bizin prezant dan ou biro de vot ou kart idantite nasional oubien ou paspor. Komision elektoral pou aksepte zis enn ant sa de pies idantite la. Bann biro vot pa pou aksepte fotokopi kart idantite ou fotokopi paspor, zimaz scan, foto nimerik lor portab oubien mobile ID. Memo lapolis ki dir ki ou'nn perdi ou pies idantite, sa osi pa pou aksepte. National Identity Card Centres dan Moris ek Rodrig inn pran dispozision spesial pou permet bann sitwayin ki pena kart idantite gagn enn pli vit posib. Pou ou kapav gagn ou kart idantite avan eleksion, ou bizin fer ou aplikasion opli tar le 6 novam. Le 8 novam, bann NIC Centres pou ouver prinsipalman pou livre kart. Biro MNIC dan Rose-Hill, Flacq, Port-Louis pou ouver de 9er a 6er tanto pandan lasemenn, de 9er a 4er tanto dan samdi e de 9er a midi dan konze piblik ek dimans. Dan Rodrig, ou bizin fer ou demann dan biro leta sivil Port Mathurin. An sa samdi 2 novam la, nou observ fet de mor pou rann omaz a tou bann pros ki finn kit nou. Bann fami inn al rekeyir zot azordi opre tonb de zot bann pros dan diferan simitier atraver pei. Lor plan internasional, Delhi, kapital indienn, finn sibir enn extrem polision ki finn depas 25 a 30 fwa limit sekirite ki rekomande par l'OMS dan plizier landrwa dan lavil. Nou get aster la nouvel letan. Aswar letan pou zoli, lesiel pou niaze tar dan lanwit ek demin matin pou ena bann lapli okazionel dan lest, sid ek lor plato santral. Demin pandan lazourne, letan pou zoli, soley pe leve 5er 26 ek kouse soley 18er 19. Madam, misie, nou finn ariv alafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.